Temprano y ya llevamos varios días trabajando en esto, pero eran las 9 de la mañana y ya teníamos pedidos gracias a los clientes que venían a comprarnos. Y aquí hicimos estas cajitas súper lindas, le hicimos 4 opciones y tuvimos fila casi todo el día, sobre todo a la hora del almuerzo. Eso estaba una locura, pero gracias a Dios en la cocina nos movíamos súper bien. Es nuestra primera vez en el Congreso y la alegría que yo sentía al ver a las personas almorzando, les pregunté si estaba delicioso, les encantó la carne, los acompañantes, gracias a Dios que pudimos estar aquí. Incluso compramos un freidor portátil porque el espacio aquí es reducido. También nos dijeron que no podíamos traer muchas opciones, así que esa es la razón por la cual nos traemos un saco de chorizo. Pero de verdad esperamos que algún día después nos visiten en Jamundí, donde tenemos toda nuestra carta abierta y disponible para todos los clientes más hermosos del mundo. La jornada es súper agotadora, tenemos que abrir por regla a las 9 de la mañana y del nombre. Tienes más de 50 millones y estás en mora. Hay que pagar para que pagues en la compañía, hay que pagar las averías, deshacer memorias, reubicar a tu familia. Cada vez es más plata. Un superhéroe es demandado por salvar a alguien que aparentemente no quería ser salvado. El cliente no quería ser salvado y su lesión por culpa de Mr. Increíble. Sus acciones te da muchísimo dolor. Oye, me salvé la vida. Tú nunca más de mi vida arruinaste mi muerte. Otra demanda se presentó por las víctimas del accidente de tren. Las derrotas de Increíble en la corte cuestan millones al gobierno. A docenas de demandas de superhéroes en todo el mundo. Pidieron que el subterráneo provocara masacres, ¿verdad? Desautorizaron, que robaran, que no. ¿Acaso no taparon? No. Los bancos tienen tenemos la infraestructura para lidiar con estos temas. Si ustedes no hubieran hecho nada, todo estaría resolviéndose en orden y fácil. Los políticos no entienden a las personas que hacen el bien solo porque es correcto. Los ponen nerviosos. Han cazado a los super por años. ¿Tienes a un fulano con diploma por allá, un cañón láser apuntándole a la cabeza? No es posible que tenga que esperar un poco. No hay nadie de más. Nunca estarían horrorizadas si yo les pidiera que se quitaran la cara. Esto es lo que Universal me usa. Este soy yo. Que paga. El tipo de sangre me dice Buenos días, yo soy la profesora de recipiente y los fumaderos. la bebé nació con cola. Waarom niet de shit van die keer? Die shit is ook laat, A galera acabou de acontecer isso aqui, velho. A gente não sabe. Solamente iba a cantar una canción, pero No, la cagué, puta. Can you turn on the AC? Sure.
sabes, Ernesto? ¿Cómo supieras el hecho de que Howl estuvo enamorado de la bruja del páramo? Y es que esos hijos de El Castillo Ambulante se nos cuenta la verdadera historia de la bruja. Y la verdad es que es demasiado diferente a lo que vimos en la película. Porque se nos cuentan otras cosas como que la bruja en realidad vive en el páramo porque el abuelo del rey actual la desterró y ella todavía le guarda muchísimo rencor a la familia real por ello. O que en su momento Howl creyó que estaba enamorado de la bruja y quiso tener una relación romántica con ella. Porque al menos los libros sí se nos cuenta que es una mujer pues guapa, de que es alta, delgada, de que tiene el cabello largo, rojo y ondulado. Y Howl aparte pensaba de que era una mujer muy triste, solitaria, y pues sí lo era, porque en realidad todos los hombres del reino le tenían un favor enorme. Y pues Howl dijo de que de aquí soy. Pero la realidad es que a Howl le bastó súper poquito tiempo para darse cuenta de que en realidad él estaba equivocado y no tenía absolutamente nada por la bruja. Y entonces lo que se le hizo más fácil fue salir huyendo. Obviamente esto hizo que la bruja se súper enojara y le lanzara una maldición, que básicamente estipula que él tiene que volver a ella en el tiempo que ella ha indicado en esa maldición. Pero la bruja no contaba con la astucia de Howl, que lo que hizo fue que le dio un nombre falso. Pero también es cierto que Howl no contaba con la astucia de la bruja, porque ella está dispuesta a encontrarlo por cualquier medio. Tanto así que ella logra descubrir que Howl en realidad proviene de un lugar llamado Gales y le manda la maldición desde Gales hasta el castillo ambulante en la forma de un poema. Y es otra cosa en la que profundizamos en la... Pues juegan esto de la tora.